Handicap pala, handicap. Pero panalo kayo. IGL namin si Azteco kanina eh. Grabe, no? Kaya pala. Grabe sa play sa Azteco. Mga play niya iba eh. Si Matic Coach yun, si Team Tone Matic. eh. Lupit. Hindi lang naglaro si Kaye. Ito tayo. Tutok lang muna. Ayun. Yun naman gusto kong ano. Mahilig pumush to eh. Drop mo yung bameseng. Huwag mong pakita. Ayop na yan. Kunat. Sama tayo dun. Sama tayo dun, Azteco. Okay, isang cons. Tag yan, tag. Ang tigas, Putang no? inang bobo ko. Lugi ka Hindi, dun. tinagtad ko. Tinagtad ko rin. Kaya nga. Baba, please. Utang ina mo. Biglang. Sa patag yan ha, si Float. Dalawa. Nakabubambol. Nakaapat tayo dun ah. Push natin yung A. Magkokonsa ka. pupush yun, Magkokonsa. Hindi, dun na, wag na. Long. Nag-A na lang. Pwede mid tsaka long. Split. Pupush yan sa may party ah. Lagi. Ayan, entry lang natin. Sa pag Ingat sa smoke, baka ma-push. merong smoke yata. Lubog. Tara. Ingat sa smoke ha, baka ma-push. Nice. Oy, likod! Putang ina mo, Kurt. Tara. Oh, 3v2. Putang ina mo nasa A naka-hold. Patay ba yung connect? Sa trash yun, sa trash. Baka Sa trash. mag-bank. May nasa smoke nga. Lumabas bigla. Spam nga man eh. Dito ako Be safe. Let's go, my friend. Flashbang. I'm throwing a flashbang. May short na. Wala, teka lang. Ano, short yan, short. Si... Putang ina, doon sakto labas. Isa pa. Si Yets. Si... Na-smoke siya kanina. Na-spam ko yan. Oy, likod! Wala yung kasama ko dun. Saan ba? Diyan, banda sa park. May short kanina, no? Oo, meron. Natag ko yung isa dyan. Nasa B. B ka lang ha, teka lang. Throwing fire. Wala pala akong smoke. A na tayo, A na lang. Check 20 ako. seconds. Nice. Yan. Ito, sasaksakin mo pa eh. Cover. Front. I am planting the bomb. Yung bank ka, Azteco. Bank. Ang taas sa bank. Bank. Uy! 20.
Doon kaya natin mag-rush. Ay, hindi. Naka-cable Hindi, tayo. mahirap dito, Iros. Dapat B. Pwede sabi. Pwede sa monster. Monster tayo, tara. Rush. Ingat sa ano, mga smoke. Let's go, my brother. Tatago. Sige. Mahilig. Pasukin mo yung cons. Sige. Drum. Nice, sobrang low. Nice one. Okay na. Plant. Oy, likod! Connector. Short! Di na. Short. Di na plant, di na. Short. Sa Smoke, sandbag lang ah. Short. Isa pa. Oo, Pasmoke pre, teka lang. pasmoke pre. Smoke. Ikaw na magtanim, Masteko. Activating the Matras. Sige, plant mo. Monster na, monster. Kita ka na. Half yan. Short. Tangay na. Mali yung headset. Okay lang yan. Decided talaga to. Okay lang yan, kaya. Yung city Pre, talaga. pag ano, paki-smoke agad para ma-isolate na agad yung short. Sa monster lang ako dito. Yo. O, pitas. Kasi hindi nila ipupush yan eh. Oo. Si ano na lang, si Chilis na lang mag-lurk. Agreed. Win. Yung short na. Walang push sa mid. Grenade out. Pa-break na yung smoke, Vince. Ingat connector, hindi ko na check. Smoke. Throwing fire. Tangay na, kaikot Ibis na. natin. Wala. Push galing. Isang shot. Ano, opa. Isa sa likod. Isa strike. Pinakuha yung up. Ito. Wag. Rush B na lang. Huwag ko lang sila makita yun sa kabila sila. Ako magtatanong. This is easy. Hey, score lang tayo kahit Down we tatlo. go. Yes, I'm throwing smoke. Mm. Waters. Nice. Nice. Plant. Oh, post plant. Asan yung opa? Yung lurker niya na, cons na. Ayan, maganda din pwesto mo. Eh, May Susunod susunod. sa fire, Charles, sa fire. Monster ah. Bobo. kita ko sa... Kal- Yan, dyan ka lang, stick. Tras na, out na. Likod mo. Ano? Nice. Nice one. Nice to. Sige, gusto mo up. Pwede. Ayan. Tayo po. Ayan. Si Mocha nagpupush ng long. A-long. Totoo ako sa long. Sige. Pag walang activity sa isang Isa pa, magkakons ako.
Sige, kunin mo yung cons. Smoke ko bats para pwede ka makalaban. Ay, smoke ko na. May cons ah. Road. Short upper, short pare, op. Ay, puta, trap. Vlog ako. Sa puno. 3. Cons. Alis. Nasa ano si... May barrel dun, Matic. Saan? Dito na. Mapasok na rin sa smoke. Meron pa isa dyan na, Chilis. Baka ano, atis pa na. Ay, likod. Uy! P90. Soft. Sa akin yan. Hindi ko na-check yung ano. Puno. May op ulit sila. Pwede ka mag-drop ng op. Gusto nyo B-rush ulit? Tara, Sige, tara. pre. Tara. Para mas madali nga biras. Maka na ba? Maka na ba? Dalawang lagi dun. Tara. Sakto naman yung mga smoke eh. Heaven tsaka yung ano. Entry ko lagi. Sige. Bulag. Pasok. Dalawa Bulag waters. ako ulit ako. Nice. Dead. Heaven, smoke heaven. Grenade out. Meron isa Sorry, dito. nasa akin pala bomba. Ayun, utang na, one shot. Uy, Water! Isa! whoops, nice. Last one. Yes, Nice, last over one. na lang. Over last. Short Over. yata. Short yata, short. Short kanina dyan na nabatay. Lapit ka bin sa kanya. Monster na siguro. At monster. Ah, nag-save ng op. Ito nga. Ito, monster nga. Patay mo. Nice one! Nice pare. Sabog ka rin, Vince. Nice one. Hindi. Hindi. Saan? Tara, rushin natin. Pwede. Dahil naka-off tayo. Sige, okay lang. Hindi, okay lang yan. SMJ tayo lahat. Maliban. Hindi, okay lang yan. Rush na. Pre, nabida gusto mo. Kasi alam nila Flash pagka ako may para ult tayo, sa'yo. nag-no-hold tayo. Ah, sige. Wag daw rush, maglolong sila. Sige, pre. Try lang. Ano lang, mag-roll lang, control lang si Nibita. Pa-flash ako lang. Saan ako tututok? Sa puno? Sige, pre. Ready. Isang mid. Likod ah. Uy. Ah, nag-push. Taka na. Close. Nasa bato? Oo. Malapit. Andyan si Hamuki sa cons. Shotgun. Umalis, pag-close. Siya mo, okay ba? Sikit. Putang, ina mo. Hindi ba si Kurt yan? Ayun na. Ayun. Ayun na. Kaliwa. Nice try, pre. Ayun. Okay, score pa tayo. Sige lang. Oh, B-rush ulit. Doon tayo may score. We must move. Ay, mali. Madrop smoke, pre. Madrop smoke. Ayun na. Sila. Flash na lang ako. Pumasok ka si Purple. Samahan niyo. Likod. Nice. Toxic, saka heaven. Saan tayo? Heaven isa.
Pwede tayo mag-A. Toxic sa heaven, toxic sa Pwede heaven. tayo mag-A. Dalawa na lang yan. Yun na lang, Tara, yun na lang, sec. Walang baril to. Parehas nasa B. Toxic sa heaven. Nag-alert na Wala, si Vince. walang heaven, walang heaven. Umalis na po. Nasa baba na yan. Meron sa bank. Nasa side. Akit ka. Kaliwa mo, Vince. Oh, yun na. Dahil lang. Garbage na Meron yata. na. Garbage. Tulungan mo muna, Matic. Nice. Game plan. Plant. Ayun na, bang. Back. Napag lumabas. Kaya. Nice try. Putang ina mo. Nice try. Gata. Ito makapatay ah. Pares nga tayo. Ito, opo. Gusto nyo kunin natin yung yung mid. Ito, Pwede. may barrel. Long ka, long. Bantayan ko yung cons. Yung dalawa Wala, late ako sa mag-cons. Dalawa mag-cons. Tapos sa mid sa fountain yung dalawa. Tara. The guy's out. Wala kasama si Firefall. Sige. Batch dead. Nasa smoke, Meron pre. pa. Akit ka, pre. Trade. Ikot tayo, ikot. Okay, promotion con. Likod nyo. Promotion con. Isang short, mat. ECR. Short na mat. Dalawa. Putik yan. Cons, saka Kala ko dalawa Malapit. cons, isa lang ako doon. Diyan na tayo. Ipit na tayo eh. May malapit dyan, Sen. Kanan, hard right. Kanan. Toilet kanina yung isa. Nice try. Ay, tumama ngayon, Nobita. Mababa FPS ko dito. Fear no one. Thank you, my friend. City sided to. Kailangan natin ng connector control. Oo, connect. Importante din. Isang Entryhan ko yung B. Yan, sama si Essence yan. Pinch, niwan ka bomba. Sige. Bantayan ko rin. Close. patay si float. Pa? Isa pa? Patay. Root. Balik. Connector. Maraming B. Nag-rotate na yan sa B. Nandun na yun sa likod niya ng bangka. Over pala. Likod mo. Nasa, dito na. Nandiyan na sa matic, nandiyan na. Yan, wala na. Sa lubong nga. Nice, pre. Kaya, B2, winnable. go A. Ay. Ingat pa. Rotate na siguro ito. Sige. Tutok, trash. Yan. Ay, Truck. putang ina. Truck. Garbage. Pwede. Bilis nila, dalawang ano. Let's have a Ang life. tagtag nito, 405. Malay mo. City sided Panalo to, sa city pistol sided round. Pag nanalo sa Yeah. pistol. 3B kayo, A kami ni... Yeah, babe. Sure to, sure. Vince, easy smoke mo yung long. Hindi ako marunong. Pwesto lang Ako ako sa lang. may water Sige, ako sa lang, likod. Go.
Kababalik ko lang ito eh. Saan talo din naglaro eh. Sige, sige lang. Laying down smoke. Merong Deploying flashbang. cons. Meron dito. Dalawang cons. Grenade out. Dead. Nice man. Tatlo. Isa pa. Straight. Last Bang one. drop sa akin, ha, bang. Ay, si Mix na lang, kaya yan. 2v1 tol. Bakit na nang... Sama lang kayo, sama Matik, lang kayo. sama ka na doon. Baka mag-depend. Sige, basta sama lang kayo. May kit si ano, Pins. Okay lang. Ayan, okay lang. Ayan mo magtanim. Andito sa short. Andito? Pesto kayo. Short. Nice. Pag nag-plant, rush. Oo, rushin yun. Pakapik lang yun. Huwag mo na silipin, Matik. Tago ka lang. Patunogin nyo lang. Tsaka nyo pa Baka mag-monster. Tago lang. monster na siguro yan. Oo. Dito na sa A. Eh? Nag-A pa siya. May tumalon. Oh, pasok na. Lakat. Baka Sige nag-heaven lang, pa sige rin. lang. Basta trade kayo. Matik, sabi kayo niya. Para putukan. Wala. Eh, yata. Andito, Eh, Eh. planting. Takbo. No, kinancel. Kinancel niya. Nice one. Tago lang, wala. You're right Patay mo. on. You're Walang right pera on. yan. Patay mo. Nice! Full buy. Galing. Good stuff. Kaya sinabi ko takbo eh. Paki-cancel eh. Oo, dapat yun. Kinancel niya. Kinabahan. Throwing smoke. Ayaw din magpasaksak mga yan. Smoke. Go, Berting. Incendiary Yes, sir. fire. Mansa yata. Okay. Dito, dalawa. Tatlo. Isa Sige, pa. sige lang. Isa pa. Last one. Nasa Master. pillar, pre. Pillar. Kaliwa mo. Layo ko, ha. Walang baril yan. Wait lang, ha. Malayo ako. Isa lang. Walang plant. Kala ko dalawa pa. Isa na lang. Isa na lang, nasa Saan ba? kanina. Saan? Monster kanina. Sa Last height in mismo. water. Baka waters. Last in water. Baba mo. Baka ilalim mo na Nobita. Sige. Paikit naman dyan sa site B. Mag-short ako. Yan. Tama yan, Seng. Tsula. Kasi pupunta. Nasa short ba? Hindi. Wala. Andun yung sa... Bomb drop ba? Bomb drop. Bomba sa may Nice. pam. Kuha kang ano, M4. Yung kit sa sir. M4, likod mo, Eseng. Wala. Oo nga. Dami. Nasa bangka. So, Ay, naku niyo. Sobra. Repan dyan. Sobrang pa rin. Benta niya, ano. Benta mo Yeah, yun. Akin, dito lang. kanina pa to. ginawa ko. Okay na. What on? Thanks. Smoke. Baka mag-aim. Ingat, rush. Para. Sige lang. Throwing smoke. Grenade out. Throwing flashbang. Flashbang. Incendiary out. Lubog lang ako sa iya. Andyan pa sa kaya. Fire in the hole. Uy, short. Ayun, tag. Dalawa short. Akons. Incendiary out. Lumabas. Lumabas. Dalawa yan. Flashbang. Okay na yan. Babalik pa ng cons yan. Low HP. Nasa, toilet. Isa lang yun kanina, Nice. Dalawa na A. Long isa ni Vita, long. Throwing flashbang. Stay alive. Dalawa. Kaya niyan. Walk na. Andyan na sila sa lead.
Baka Wala bumalik silang pa. mga armor. Bumalik pa ng B. Putang. Bagal ko dun. Sa long yun. Bomb drop kanina sa short. B. Nag-bish. Pwede ka Nag-B mag-save. pa nga. Pwede mag-save, pwede mag-save. Kasi dito lang ako. Shotgun. Puta, Huwag naka-duty mo nang yan. i-push yung steko. Sige, sige. Pero dadalawang ka na dun. First time. Watch ako. Beer ito, B. Ako, B naman ako. Okay. Matik pa mo ako. Smoke. Smoke? Dito. Laying down smoke. Smoke ko yung... Throwing smoke. Grenade. Sanglong. Long isa. Sanglong. Flashbang. Throwing flashbang. Hindi ko ma-pick yung long. Playground. Baka agapangin ka purple lang. Hindi ko kita. Long pa rin. Hindi ko ma-pick. Nasmoke ka naman. Nice, pre. Ayun. Dito sa short. Short si... 3-3. si Low na yun. Dead. Sige, ikot ka, Matic. Last two, Ikaw last two. mag-lurk. Punta ako side. Dalawa pa long ha. Control Dito. cons, control cons. Sige, Last one, last one. Patay. Shotgun yan sa mid kanina, matic sa'yo. Kanan mo. side na. C4 naman nasa inyo eh. Kaya nyo lang. Sa Tara, inyo dito bomba. tayo, pre. Dito tayo, pre. Walang buhay si Vince. Low na ako eh. Dalawang Sige. headshot tinamaan ko eh. Andyan na. Sama kayo dun. Ayan na. Toilet. Nice. Baril. Dalawang headshot na digit. Ako, Okay, pre. may gay dyan, Chili. Salong ako. Anong gusto mo, Matic, Mat? Hindi, may empor ako. Thank you. Pleto ba? Sobra yata. Tol, makisuyo. Padrop na lang smoke. Ito. Let's go. Throwing smoke. Tirabi tayo, baka mag-virus ngayon. Roger. Parang sa blame smoke automatic. Okay lang. Laying down Ay, maybe. smoke. Rush ata. Throwing Ingat. flashbang. Baka May rush iba na. boost. Incendiary. Isang playground. Flashbang. Tungtong ka. Isang balon na, isang balon. Okay. Tungtong Sanglong, outer long. Hindi ka okay. Outer long, isang playground ha, balon. Sige. Nakatutok na yung long. Wala, yung lurker Mukha- nila, nas tek mukha na lang naman. ha. There ka ito. Bumalik ako ha. Throwing fire. Patay. Nandyan na, lumabas na. Nandyan na. Tara lang. Cons ka lang, matic. Nasa, armored car. Sige. Plant. Dalawa. Sige, hindi ka. Ingat, truck. Isang lang. Ay, Nice try, pare. Enti. Wala pa ba rin? Aray mo. Long ako. Pero abi 3 kills to. Nice lang yan. Lagi nagpupush yung long nila. Baba ng FPS ko Ako dito. sa long. Gear up. A-long, ay A-long. We aren't going on a windy walk here. Sa toilets ka, Okay. Dito ako sa toilet ng gagaling. Sige. Throwing smoke. Budatol ko yun.
Party. Long sa... Isa sa kanan ko ah. Party ah. Long. Sino mo yung up? Nabila? Wag. Mamaya na, mamaya na. Sa B. Sa B ah. Headshot na yung B isa. Seng, iniwan ko Isa na lang yung long ba? ha. Oo, Iniwan sige, ko na sige. yung long. Headshot na yung B. Headshot na. Paikot na ako ah, paikot na ako ah. Isa lang yun. Dead, dead, dead. Nice, pre. Pillar. Bomb drop, bomb Dead. drop. Bomb drop B. Bomb drop. Watching ako short. A ako, naka-up ako. Walang cons. Baka nasa long yan kanina. Ah, Ayun, nandito, short. nandito, short. Naka-green. Heaven ako. Yan, dalawa up natin, isang ano. Ito. Sige lang, okay lang. Ito. Ayun na. O, basta ihilang ko, pre. Kung na kaya. Isang ano, isang heaven, Beans. Mag-up ka, Beans. Wala pang bili. Ayan, meron. Ito. Wala. Wala. Ito isang up oh. Kunin nyo AK. Yun. Oh, expose pa ata. Wala pa siya. Oo, isa pa. F1. Ito. Let's move out. Wala nag F1. Dito na. Haba na ihi ko. Tanga. Dati ninom mo na rin eh. Smoke. Ay, maybe. Maybe rushing yata. Molly. Oh, Throwing flashbang. ay, isa lang to. Di ko lang yun. Nawala. Deploying Nice, man. flashbang. Repo. Chill Isa lang. pa. Throwing Push fire. na. Close. Isa pa. Throwing a grenade. Diyan ka na, stay ko. Mati. Punta ka sa site, Eko. Grenade Cons out. ako, cons. Throwing a grenade. Has been planted. Short, Seng. Throwing fire. Pillar. Monster. Pillar. Nice, Sana. pre. Defusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. We're in the clear, lads. Tayo kay. We're Ito doing pwede this. pa. Sige, 3B lang. Affirmative. Build ako, baby. Heaven lang ako. Roger that. Go. Oo, para mabilis ka mapag-rotate. Throwing smoke. Sa mid ka, maglulong ako ah. Nabita. Okay. Smoke. Laying down smoke. Watching ako, par. May connector. Incendiary. Throwing fire. Lumabas. Grenade out. Incendiary. Party na isa. Nabita. Throwing fire. Flashbang. Tapos connector, lumabas. Pwedeng short. Flashbang. Party isa. Throwing flashbang. Natrasan ko na, stay ko. Sige. Close pala, short. Close short, pare. Naka-shotgun. Iwan na kita dyan ha. Mag-i ako. Sige. Bathrooms, isa lang. Grenade. Bantay may cons. Cons ka lang. Maganda, baba ka kaya Matic. Tuto ka sa... Dalawa A. Tago lang. Throwing a grenade. Bomb drop A. Sige, mid. Wala, hindi kita yung long mo, Nabita ha. Deploying flashbang. Nice. Piece of cake, sweat.
Ang pagbabalik. Napatayin nyo lang si ano. Si Float. Danke. Kasi nga. Bot na bot, oh. Chilis na Kaya tinalo ako. natin sila. Lagi lang natin Kit- pinapali si Float. Kit kayo guys. Oo. Kit ka. We can do this. Laying down smoke. Tatlo tayo, ano? Bats. Laying down smoke. Throwing smoke. Dodging cons ako. Grenade. May cons ba? Sa cons ka? Magko-cons ako. Throwing a grenade. B. Isang B. Isang B. Fire. Sige lang. Wala pa naman. Tatlo. Incendiary Tatlo B. out. Throwing flashbang. Eh, dito muna ako, eh. Yan, bomba na B. Ay, putang ina. Ay, Defense. short. Gag. Sa pillars lang. Smoke. Throwing Para flashbang. may short. Sa master ka na lang. Mas madali yung pumasok. Push mo na, stay ko. May water. Grenade out. Pillar siya. Ay, no. Defuse, stay ko. Wala kang kit na naman. Sabi ko sa'yo kit kanina. Ang ang daming pera, di nag-kit. Sabi sa'yo, Rest. Kaya nga kita binigyan ng baril para may kit. Ay! Dito.